Zweeten hei aus der Equipe vun de Katecheten, d'Christine Marx. Christine, du wunns zu Bouneweg an do deet sech och esou munches an dësen Deeg. Kanns du eis e bëssen erzielen? Jo, zu Bouneweg ass jo eigentlech ëmmer e bëssen eng lass. An ech muss soen, wat elo d'Por ugeet, jo, mir hu ganz vill Aktiounen, ebe vun der Katechees hier, mir hunn Aktiounen mat eisen Erwuessenen a mir hunn natierlech dann och d'Sans-abrien an d'Toxicomanen, déi bei eis reegelméisseg kommen, eis Paschtouer mat enger ganzer Grupp vu Benevoller, déi Iessen ausdeelen, Kleeder ausdeelen, eise Paschtouer, dee sech ganzeg vill Zäit fir si hëlt, mat hinne schwätzt, jo, reegelméisseg do ass. Also ech denken, jo, bei eis leeft genuch. Schéin. Dir hutt eng Aktioun gestart, wou der d'Kanner invitéiert eppes ze molen. Déi kënne jo och net an d'Oktav kommen. Wéi leeft dat? Wéi leeft dat un? Jo, also mir hu lo festgestallt vun der Katechees hier, dass esou Aktioune ganz gutt lafen, wa mir si opfuerderen, eppes ganz Konkretes ze maachen. A mir hunn elo eben d'Kanner opgefuerdert, Mariebiller ze molen. Déi kommen op de Site vun der Oktav stoen. A mir hunn Häerzer ausgedeelt. An déi Häerzer, jo, dat ass eigentlech e Gest fir d'Maria. Vue datt se net kënnen an d'Kathedral kommen, kënnen se d'Biet op dat Häerz schreiwen, eppes molen. A mir hänken se zu de Biller vun eiser Kierch, fir eben dann och e Gest fir d'Maria ze maachen. Merci villmools.